Itulah beda orang kan, beda itu kan. Beda, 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 beda. Apanya yang beda? Dikacangin aja, Mas, kalau untuk biasa. Terus? Cepet-cepetin aja kalau dia. Iya. Oh, digangguin kan? Itu. Ini lah, Kak. Tunggu dulu, jangan ngecek, ah. Ya, cek godang, Jal. Mau buat? Pak, masaknyo sampai ka dalam-dalam, meresap, cubo lah ayamnyo beko ndak cayo, ndak sampai ka dalam. Koriang apo ko kuah ini? Ini emang sampai koriang beko. Iya, maksudnya daun lah. Iya. Batang, boleh batang lah, boleh. Pakai daun tu. Lai nak kena hati tungau dah? Hah? Lai nak kena hati tungau dah? Ah, iyo, iyo, Andre, nak ado gulai baru lah. Soalnyo ndak rusak gulai nan baru, eh. Itu kan tanyo, ah. Nak tu, nak ado gabuang dah, ado pasir dah, ado mangkok, ah. Oh. Iyo, kalau misalnyo buek sakilo kan dikit, Mak. Tapi jan tutuik cayo, eh. galeh.